Eh ben, bonjour à tous et bienvenue cette semaine encore dans cette émission Parole d'artiste, l'émission qui fait parler les artistes de La Réunion, les artistes de l'océan Indien, l'émission qui donne la parole à tous ces artistes qui vont et viennent ici même chez Kanal Austral et plus particulièrement cet après-midi ici à Bassin Labou avec deux artistes que nou reçoit cet après-midi. D'un côté, nou néna Boss Séga. Koman i lé, Boss Séga ? Ah, mèm, trankil. Trankil. Thierry. Dousman, dousman, Thierry. Thierry, Thierry. Oui. É de lot koté, nou néna Axel. Axel. Axel, koman i lé ? Lé la, dousman, dousman. É Axel lé rekonésab parske, ah, oula, ou néna in kolié, Axel. Ah oui, ben sa. Oté, hein, é si té in 20 désanm, la, nou noré di konmsa, fodra fé atansion, ah oui, parske sé in sign ékstérièr d'apartenans a out nasion rényonèz. Voilà, nasion rényonèz. Ou konpran sa bien. Hein, ben, é dan le kèr osi. É dan le kèr osi, hein. Si nou lé la cet après-midi, sé pou parl in ti pé de zot, hein, de Boss Séga, de Axel, parske zot dé ansanm, zot la travay pandan kèlk tan ansanm, hein. Ouais. É Thierry, Boss Séga, hein, nou koné aou parske non sèlman ou lé mizisien, non sèlman ou lé shantèr, mé ou lé osi in teknisien. Hein, in teknisien du son, hein. Oui. É donk, bonpé d'artis ki von é vien shé ou laba, i anrozis out bann morso. Nou koné ke ou la fé kèlk morso, notaman pou Sandria, par égzanp, oui, oui, é pou d'ot pèrsone ankor konmsa. Oui, néna Lynn Angel, ouais, Sandria, oui. Céline. Céline, Céline, ouais. MG Céline. Ouais, mariaz. Tiens, in ti big up azot. Morso mariaz. Oui, morso mariaz. Morso mariaz, dakor, ouais, ouais. Voilà, apré, néna Axel. Ben, apré, néna Cadence de l'Est. Cadence de l'Est avèk Axel. Oui. Hein, konbien de morso ou la fé shé Thierry ? La, li fé la troizièm, la troizièm, li vien la. Ouais, ouais. Néna Cadence de l'Est, L'amour c'est la terre sera le prochain morceau. Ouais. É le dézièm morso, li vien de sortir dopi le 6 séptanm, la. Ouais. Sé Moin la bat karé. Moin la bat karé. Ouais. Hein, hein. É déza, néna le klip déza. Alor, koman sa i pas zénéralman ? Ou ékri le morso, apré ou sava voir Thierry de lot koté, é Thierry, li fé laranzman, li fé la mizik, li shèrsh déza le, hein ? Mi shèrsh déza, mi fé déza le tèks, mi ékri. Ouais. É mi shèrsh in pé la mélodi dan la tèt. Oui. É par moin mèm. Épi, ben, mi fé travay in pé avèk Thierry. Ouais, ouais. Épi, ben, voilà. Épi, ben, li fé tout apré. Ouais, ouais. Avèk lé mizisien dèrièr. Dakor. Alor, ou néna in morso ki apèl L'amour sur la terre. Hein, sa, sété inn de bann promié morso, sa, oubien la pankor sorti, se morso-la ? Se morso la pankor sorti, sa. Pankor sorti, sa. Lé préparé, mé la fé déza an makèt. Ah, la fé déza la makèt. La mèt préparé, la. Ouais, ouais, ouais. Kom nou travay ansanm, é ben, nou di konmsa, ben, nou va travay dési, épi nou va voir apré lané proshèn. Ouais. Nou lé an préparasion. Hein, hein. Épi, ben, le promié morso, mon promié morso, sé in maxi CD ke moin lavé fé. Ouais. Ou koné, kom toultan, i gingn le kou, hein. Fo komans par la. Ouais. Épi, ben, le promié morso, sété Kan moin lé dan mon kaz. Ouais. Néna lot ti morso, Kan moin lé dan mon kaz, la pli i tonm déor. Kan sa i pèt si la tol, i fé bonpé dézord. Sa, sé le promié morso. Sa, sé in afèr lé vré, sa. Ke kan la pli i tonm si la tol, la, ah oui, i fé dézord, sa. Hein, é moin ki lé konstriktèr de mézon, ben, mi konstrui dé kaz ékol avèk la tol odsi, ou néna dé troi moun i vien voir moin, i di amoin konmsa, Mésyé Coindin, moin, mi èm pa kan la pli i tonm si la tol, la, mi gingn pa somèy. Demoun an déor, hein, pa demoun an dedan, hein. Ah, moin, sé le kontrèr. Non, mé pa demoun an dedan, hein, demoun an déor, i di sa, hein. An déor, oui. É la, moin lé oblizé izolé pou zot, pou pa ke le bri la tol i anpèsh azot de dormir. Èske le bri la tol i déza anpèsh aou dormir ? Ah, moin non. O kontrèr, i dor, non, moin non, o kontrèr. I dor myé. Fé in dous somèy, hein. Ouais, mé sa, sé kom in kiltir k'ou néna dopi tan pti, sa. Sé nout nasion, sé La Rényon, sa. Dopi tan pti, ou antann le bri de la pli si la tol. Ah oui. Kontrèr, é i bès aou. I dor myé. I dor myé. Ah, oui, i manz bien osi. É mi di pa ou kosa dot i fé kan la pli i tonm. Ah, oui. Ah, non. Danzéré. Mé danzéré. Ouais, sa lé pèrso, sa. Sa, sété rienk pou fé in ti tranzision ant in morso k'ou néna, i apèl L'amour sur la terre. L'amour sur la terre, ouais. L'amour sur la terre, sé inn dé bann morso k'ou la di amoin talèr, lé pankor sorti, la makèt lé fé la, hein. Non, pankor sorti. Lé an konstriksion, la. Lé an konstriksion, hein. Ouais, voilà. Ben, nou sa éséy de pa rofé ali, hein, mé éséy de konstrui ali in ti kou de lot koté sur la sèn laba. É avèk aou la gitar, moin, ma pran la bas, é ou o shan avèk le morso i apèl L'amour sur la terre. L'amour sur la terre. Lé bon ? Ok. Ok, alor nou di banna, i fo èt in ti pé indilzan parske moin, mi koné pa le morso. Mi sa konèt le morso la tout de suit parske mi koné pa ankor le morso. Épi sé in bèf, hein. Ouais, sétadir ke nou la arivé isi, sé pa in bos, hein. Non, sé in bèf. Sé in bèf. Sé in bèf. Voilà. Atansion, nou néna bèf séga osi, hein. Nou néna bèf séga osi. Bèf séga, mé konfon pa. Moin, sé bos, BOS. Ah ouais. Bos, i vé dir, sé pa le méyèr, hein. Par kont, la, ti mi néna in trik a présizé sur le Boss Séga. Le boss séga, sa i vé dir ke moin lé méyèr. Moin sé le boss. Le boss, i vé dir ke sé le travay ke mi fé. Ouais, ouais. Ou boss sur le séga. Sé ke mi yèm boss sur le séga. Ou boss sur le séga, hein. Boss sur le séga. Ah, dakor. Travay dési. Fo pran ali o dézièm dégré, non pa o promié dégré. Konmsa, i di sa an fransé, hein. Parske néna sèrtin i di amoin, té, ah, ou le boss, té, mi di, le boss, koman, kosa ou antann par la, le boss ? Mi di, la di na boss, sé bann boss, sé bann gars lé spésial, lé danzéré. Mi di, mé pa konmsa, mon kok. Mi di, amoin, mi boss, sé di travay, la mizik. Voilà. Mé bon, alor, ékout, nou sa fé tout de suit Lamour si la tèr. Si la tèr. Si la tèr. Lamour si la tèr. Alé, tout de suit, apré, nou revien apré, hein. Sé bon, alé, parti. Lamour si la tèr lé mié ke la violans. Arèt fé la guèr pou détrui nout nasion. Nou néna zanfan pou donn lédikasion. Anou fé lamour, oh lamour, oui, sa lé bon. Lamour si la tèr lé mié ke la violans. Arèt fé la guèr pou détrui nout nasion, baba. Nou néna zanfan pou donn lédikasion. Anou fé lamour, oh lamour, oui, sa lé bon. Oh lamour, oui, lamour gaté. Oh lamour, regard koman sa lé bon. Oh lamour, oui, lamour baba. Oui, lamour, regard koman sa lé bon. Isi La Rényon, nout métisaz lé gran. An fé in manou, nou nora plis lamour. Éséy fé in manièr pou nou avoir lantant. Anou fé lamour, mé sirtou pa la guèr. Isi La Rényon, nout métisaz lé gran. An fé in manou, nou nora plis lamour, baba. Éséy fé in manièr pou nou avoir lantant. Anou fé lamour, mé sirtou pa la guèr. Oh lamour, oui, lamour gaté. Oui, lamour, regard koman sa lé bon. Oh lamour, oui, lamour baba. Oui, lamour, regard koman sa lé bon. Isi La Rényon, nout métisaz lé gran. An fé in manou, nou nora plis lamour. Éséy fé in manièr pou nou avoir lantant. Anou fé lamour, mé sirtou pa la guèr. Isi La Rényon, nout métisaz lé gran. An fé in manou, nou nora plis lamour, baba. Éséy fé in manièr pou nou avoir lantant. Anou fé lamour, mé sirtou pa la guèr. Oh lamour, oui, lamour gaté. Oh lamour, regard koman sa lé bon. Oh lamour, oui, lamour baba. Oh lamour, regard koman sa lé bon. Oui, lamour, regard koman sa lé bon. Oh lamour, regard koman sa lé bon. Oui, lamour, regard koman sa lé bon. Oui, lamour, regard koman sa lé bon. Eh ben, nous revoilà après ce morceau, Lamour si la tèr, la, Axel. Axel, sa fé konbien d'tan k'ou shant, ou ? Ben, moin, ma la komans shanté a partir de laz 14-15 an, Radio Crochet. Radio Crochet ? Tout lé Radio Crochet dan lil, ouais, 24 komine, moin lé parti dan, ziska Cilaos. Ah bon ? Ouais. Ou té déplas, ou té sava ? Ou té sava. Parske ou abit ousa, ou, normalman ? Moin abit, moin té dé natif Sin-Dni, mé moin abit Sin-Benoi. Ouais, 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 ouais. Non. É ou té sort Sin-Benoi, la ou té mont la-o osi, la ou té shanté ? La Possession, partou, fèt Lanti, tout sa, moin té sava. Hein. Té pèt pa siri, hein. Ouais. Kan ou yèm la mizik, ou yèm la mizik, hein. Ah, mi ador sa, sa sé mon pasion. Ah, ouais, ouais, ouais. Sé mon, an fin de kont, mi vé dir konmsa, sé mon pasion, sé in travay ke, moin la di konmsa ke mi fé in morso. Mi di konmsa, poukoi mi shant toultan morso lézot, sétadir slow, le calypso, le biguine, le séga, lézot, poukoi moin, mi poura pa fé in morso par moin mèm ? Ouais, ouais. É moin la pri di tan solman, hein. Ouais, ouais. La pran dé, troi zané pou moin, déza pou mèt le morso o poin, mèm si té kas-kasé in ti pé, i fé rien, mé moin la fé. Ouais, ouais. Ouais, parske lé difisil. É la, zordi, mintnan, ben, fur é a mezir, ben, Voilà. Sa va. Ouais, ouais, ouais. Nou va revnir in ti kou apré, hein, parske nou na pa mal de shoz pou dir anou, mé la, avèk Thierry, hein. Mi apèl aou Thierry, nou apèl aou Boss Séga. Talèr, kan ma domann aou avan lémision, koman mi apèl aou, di amoin lé dé. Ke amoin, koman ou vé. Alé, pa grav, Thierry. Thierry, hein. Boss Séga, koman ou vé. É ou Boss Séga, hein, sa pa domann aou non, mé na moun i koné out non. Bah oui. Hein ? Ah, sa sé sir. Hein, koman ? Hein ? Thierry ? Likaga. Likaga, voilà, exactement. Néna bonpé d'artis La Rényon i koné aou. D'ailleurs, néna bonpé d'artis ki pas shé nou é kan i ariv shé nou, i di, « Ousa la fé out bann morso ? » Moin la fé morso shé Boss Séga, Thierry Likaga. Aou, la mizik la, dopi konbien zané ou lé dedan ? Amoin ? Mi té ankor marmay. Té ankor marmay ? Ma avé 5 an. Ou la tonm dedan ? Ma la, mi té yèm sa osi, moin. Mi té vé aprann zoué. Déza, ma komans in bwat sardine. In bwat sardine ? In bwat sardine avèk in mansh balié. Té mèt in kord dési, mi té antann in son, mi té kontan amoin èk sa. Ouais, mi té kontan amoin èk sa. Ah bon ? Ben oui, apré la, ni in mok pilchard. Ouais. La komans amélioré avèk kat fil. Apré, sé kan momon la gingn, alé, 10 an, dan lé 12 an par la, momon la ashté in ti gitar kès pou moin. Ouais, ouais. É dan le tan, sété in gro kado, sa, pou nou, hein. Ouais, ouais, ouais. Dan le tan, i romont, té in gro kado kan ou lavé in gitar. Mé sé a partir de la, ma la komans aprann règ mon gitar avèk téléfone fiks. Avèk, an la minèr ? Non. Avèk in la. Kan ou dékrosh in téléfone, in la. Sé in mi. Sé in mi. Le promié kord, la. Sé pa in la minèr. Non, sé in mi. Sé in mi, ouais, ouais. Mèm an grav, i tonm an mi. Ouais, ouais. É apré, ou akord lézot a lorèy. Ouais, ouais, ouais. Sé vré, sa. Ma koni, moin, bonpé d'artis i di amoin konmsa, té akord zot gitar avèk le téléfone, avèk la tonalité. La tonalité du téléfone, oui. Hein, du téléfone, hein, voilà, voilà, voilà. Ouais. Hein, é dan se tan-la, kan ou té in pé pli jenn, la, défoi, kan ou sort lékol, sa bat in kari par la, défoi. Mé tèlman mi té yèm la mizik, défoi, la, mi di sa zordi, fé rir amoin. Ouais. Mé défoi, mi té oblizé bas kour, alé zoué gitar, dan la ri, hein. Bas kour. Ouais. Ou sa zoué gitar, hein. Sé pou sa ke li la ékri in morso, hein, Axel, ke i apèl Bat in kari. Bat in kari. Bat in kari. Sé koi se morso Bat in kari, la ? Sa sé Axel, sa, non ? Sa sé moin, sa. Sa sé ou sa ? Ah non, non, non. Sa sé Axel. Ah, ou sé Mo Lamour, Mo Lamour. Mo Lamour. Ouais, Mo Lamour. Mo Lamour. Anfin, Mo Lamour, oui. Ouais, Mo Lamour. Mo Lamour, la, sé kréol, sé morisien, sa. Mélanzé kréol morisien. Ouais, ouais, ouais. Parske mi yèm in pé la mizik morisien osi, moin. Ouais, ouais. D'ayèr, i romont 15 an de sa, ma la akonpagn Cassiya é Sainte-Marie, dan lé O Sainte-Marie, La Confiance, mi kroi. Ouais, ouais. Ben, mi té suiv in ti pé, mé mi ador bien la mizik morisien. É, du fèt, banna i di amoin konmsa, la fason mi zoué, fason mi shant, mi fé pa morisien, mi fé pa rényoné, banna i trouv pa le mo pou dir kosa mi... Sétadir, out ti fason de Ouais, voilà. An plis, mi lé goshé, mon gitar lé invèrsé. Parske an plis, ou lé goshé, out gitar lé réglé a gosh ou lé réglé a droit ? Ou na pa bien rogarde. An fin de kont, mi zoué mon gitar a droit konm in droitié, moin. Voilà. Donk, ou pé zoué avèk mon gitar san problèm, la. La, si mi zoué su out gitar, fo mi invèrs lé kord. Ah, fo invèrs lé kord, voilà. Fo invèrs lé kord, voilà. Mé mi ariv osi zoué konmsa. Ah, ouais, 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 ouais. Mé rienk la ritmik. Hein ? Rienk la ritmik. Dakor, ok. Lé solo, fo mi invèrs lé kord. Solo, ouais, solo, fo in ti pé abitié, hein. Ou lé sak i apèl in, banna i di sa, in ambidex. Sétadir, ou gingn zoué a droit é a gosh, hein, ou gingn bèz in bon kou de balon, mark in, voilà, mark in but, in kou de pié droit, kou de pié droit. Ou sinon, moin, konm mon garson osi, Badji, li ékri min droit é li ékri min gosh, tout. Parèy, mon fi. L'un de l'autre. Mi néna in fi, sé parèy. Ah, osi parèy, donk ou pé zoué avèk in gitar ke lé monté a droit, ke lé monté a gosh. Voilà, voilà, mé sé bonpé de travay a l'arièr, mi sipoz, hein. Mo Lamour, nou sa fé sa in ti kou lot koté laba ? Ouais, pa de sousi. Lé bon ? Sé bon. Ok, alé, lé parti. Mo lamour, i fo pa ke ou lé zalou. Ou koné bien souvan mi yèm plézanté, zis pou mo koné koman ti réazi. Ayo, ou la pran tout a lanvèr. Alon viv sa lamour la, alon viv sa. Alon viv sa lamour la, alon viv sa. De la parti la kaz ton maman. Ayo, ou la parti mo lémé. Retourn la kaz mo gaté, retourn la kaz, retourn la kaz mo gaté, retourn la kour. Alé donn moin sa, alé pran sa pou toi. Alé donn moin sa, alé pran sa pou toi. Mo lémé, mo ti kontan kot ou é moin. Mo lémé, mo ti kontan kot ou é moin. Ayo, ou la pran tout a lanvèr. Alon viv sa lamour la, alon viv sa. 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 Ébin, nou lé ankor la, isi mèm, Bassin Labou. Nou lé dan le solèy, épi, bon, i komans a fèr bo isi, in aprémidi konmsa, in. Bon, solèy i tap in ti pé, médam é mésyé, mé sé pa grav. Mi pé pa ni pli noir ki mi lé, in. Va rann aou in ti pé sèrvis, mé anou dé bos séga, i rann pa nou plis sèrvis ke nou lé. Épi apré, de tout fason, nou abit dan in péi na solèy. Néna in pé moun i plèr pou gingn solèy. Anou, néna in ti pé solèy, tan myé. Mèrsi Bondié, in. Mèrsi Bondié. Ankor, i flanm pa asé ankor. Voilà, voilà. Nou va remèrsié Richard ki lé a la réji, la, dèrièr, laba, in, é ki lé pasian avèk nou, in, Richard, in. Richard lé pasian, in. Ti kou, épi na Calix osi, de lot koté. Calix lé la, li lé laba. Laba, ouais, toultan Calix lé laba. Télé, la, voilà, la, an shèr, an os. Voilà, la, zot la arivé sèt aprémidi, zot la manz in bon kari kok avèk in kari poison. In kari poison. In masalé kok, in. Masalé kok. Ah, bin, kroi amoin, mon doi i san ankor lodèr. Calix té koné ke zot la arivé aprémidi, la prépar sa. Prépar sa, alor. In, ah, bin, lé super, voilà, Calix, in. La fine marié dé foi, mé solman, ma di konmsa, pétèt solman ke zamé dé san troi. Ma di, arèt, Calix, i vé machin. Parske Calix, shak foi, kan i trouv amoin, i pans o group Famille Mélodie. In ? In, si ma té koné, ma té fé dé foi, mé li la fé dé foi. Dé foi, lé bon. Famille Mélodie, pa fé, pa shant le morso. Si ma té koné, ma té fé troi foi, in. Donk, voilà, in ti pé le van isi, la, sèt aprémidi, mé nou lé dan la natir, nou lé isi mèm, Bassin Labou, isi, dan le karo d'boi, prèsk, avèk dé létshi a droit, a gosh, in paké zanimo dan le fon laba. Voilà, pou fé in ti pé la mizik. É la, nou va revnir avèk Axel. Ok. Lé bon ? Axel, talèr la, nou va komans parl in ti pé de si ou, in, an bien, in. Ah, bin oui. An bien, in, parske défoi, kan demoun i di konmsa, koz si moin la, sé toultan mal. Sé toultan mal, bin. Ouais, la, sété an bien, la, parske ou di amoin konmsa ke la mizik, dopi lontan, ou té dedan. Ouais. In, dopi tan pti. Ah oui, bin, amoin, mi pans ke va kontinié ankor, in. Ouais. Parske néna ankor dé trik a alé shèrshé, néna dé trik a rofèr, néna dé trik pou konèt in pé plis ankor, pou aprofondir ankor in ti pé plis la mizik, é pou pèrmèt amoin de travay ankor dé tèks ankor in ti pé pli fasil, ou mèm difisil. Sé an travayan ke la, mi va, an fin de kont, mi va obsèrv in ti pé lé zalantour, lé pourtour. Ouais, ouais, ouais. É apré, konmsa, bin, la, apré, mi va mèt dan la tèt. Voilà. Toujour séga mèm ? Bin, mi fé in pé tout, moin. Mi fé biguine, mi fé slow, mi fé, an fin de kont, bin, mi néna déza slow. Ouais, ouais. Mé lé pa sorti osi. Ouais, ouais. É biguine parèy, mé an fin de kont, sé an makèt. Ouais, ouais. É sa, lé préparé, lé la. Ouais, ouais. In ? É lé tèks, sa, bon, sa, i mank pa, néna. Néna in paké, avèk in ta. Bon. Bin, o fur é a mezir, ou fé inn par inn. Mintnan, ou koné, lalbom, i marsh pi konm lontan. Mintnan, sé, ou fé in klip, ou fé in trik konmsa, mé konm mi di aou, CD, lé fini. Bon. Ouais. Lé bati. Ouais, ouais. Bon, é i trouv dot moiyin pou pouvoir, apré, néna dot moiyin, épi Kanal Austral lé la. Kanal Austral lé la pou fé avans in pé tout bann mizisien La Rényon, tout bann Rényoné i shant, mèm an déor, lékstérièr. Épi, bin, sa, sé in télé, lé super, lé cool, parske té mank anou isi, sa, La Rényon. Ouais, épi in télé i pran pa la tèt, zot i ariv la tèr la, zot i di, ouais, la pran zot la tèt isi. Non, non. Té tro bien akéyi. Cool. Tro bien akéyi. Ouais. Ah oui. Di pa tout. Di pa tout. Bon, i fo zot i vien bat kari pou gagné. Di mèrsi, Calix, bien soigné zot laba. Hein, Calix, di banna, i fo i vien gardé, i vien vizité. Bin. Parske lé pa intèrdi, hein. Ouais, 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 sa. Talèr, ma la tronpé in ti kou, ma la di ke Thierry la fé in morso, té apèl Alon bat in karé, hein. Ma la bat in karé, hein. Sé ou la bat in karé, hein, sé ou la bat in karé, hein. Ouais, voilà. Ousa la parti bat se karé la ? Bin, an dizan, bin, an 98, moin té an Frans. Ouais. 98, mèm an 70, 75 isi, moin té laba. An 2002 osi. Donk, sa fé ke, kan mi parl dan lé zané 70, sétadir ke mèm la vi dé Rényoné, vréman, té fé pitié laba. Sa, san kas aou lé kuis, san plézanté. É la, solèy i éklèr amoin, mi zir ke navé dé Rényoné laba, i fé pitié. É mi koné mèm pa si zot la gingn rotourn isi, si zot la pa gingn rotourné. Bin, sé pou sa la mèt amoin dan mon tèt de travay sa in pé osi. Ah, hein. Ouais. Épi, bin, voilà, zordi, le morso lé la. Dakor. É nou fé ansanm, mi mèt ansanm, épi, bin, Eh, ékout, nou di banna konmsa, ékout bien le morso. Nou va alé toujour sur la sèn laba, tout de suit la. Dakor. Rofé se morso la. Lé bon ? Ok. Hein, Ma la bat in karé. Ma la bat in karé. Ma la bat in karé. É néna osi an karaoké. Ah, dakor. Oui, ou la di amoin, talèr la, kan ou la arivé, ke le karaoké la fonksionn plis ke le morso li mèm. Voilà, an se moman, ouais. Ouais, ouais, ouais. La, moun i shant vréman se morso la, hein. Parske la sort le 13, bin la, koi, la, 13 septanm, hein. 13 septanm la. Ouais. Mé la vi se matin, bin, nou va alé fé in ti kou le morso tout de suit parske néna in ti pé de van dan lé mikro, eskiz anou, hein, la proshèn foi, nou va mèt in ti ponpon sur le mikro, hein. In ti ponpon osi, ouais. Mé la, nou té in ti pé pri par le tan, nou la parti dirèkteman. É nou sa fé tout de suit le morso, lot koté, Ma la bat in karé, apré nou rovien apré. Ok, Axel ? Ok, pa de sousi. É bon, alé, parti. Moin la bat in karé. Laba, an métropol oté, rényoné, koman la trouvé ? La nèz, zot nana ras-le-bol. Moin la bat in karé. Laba, an métropol oté, rényoné, koman la trouvé ? La nèz, zot nana ras-le-bol. Alon, retrouv ton péi. Lanbians, solèy La Rényon. É mèm si nana la pli, ou va trouv touzour lanbians péi. Alon, retrouv ton péi. Lanbians, solèy La Rényon. É mèm si nana la pli, ou va trouv touzour lanbians péi. É pou sa nou la anmené in ti séga rényoné. Zot kèr, ma la résofé. Ansanm, é nou la doné in bon ti séga piké. É pou sa nou la anmené, baba, in ti séga rényoné. Zot kèr, ma la résofé. Ansanm, é nou la doné in bon ti séga piké. Alon, retrouv ton péi. Lanbians, solèy La Rényon. É mèm si nana la pli, ou va trouv touzour lanbians péi. Alon, retrouv ton péi. Lanbians, solèy La Rényon. Zot lil, zot la pou pansé. É sirtou, zot ti kaz an tol. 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 Eba. Ében, nou lé ankor la. Nou lé ankor la, Thierry. Hein ? Touzour la mèm. Touzour la mèm, hein. Touzour la mèm. Nou lé la pou éséyé de konprann in ti pé koman zot i fonksyonn, koman lé zartis de La Rényon i fonksyonn, hein, avèk zot dé. D'in koté, ou néna in patron. Ah, ben oui. In boss. Mé la di konmsa, sé pa boss patron, hein. Ah, ben, sé boss travay. Boss travay, mé sa boss le séga, hein. Bien présizé, bien présizé, ouais. É Thierry, kan ou di boss le séga, sé ésansyèlman séga, oubien non, i pé boss ninport koi ? Mé oui. Hein ? Ou, konm i di, boss séga, parske mi, isi, nout mizik tradisyonèl, sé le maloya, sé la nians séga. É konm ma mèt le non boss séga, parske mi èm séga. É mi èm dans séga. Bon, sé non-la la ni amoin konmsa, bon, moin di, mé mèt boss séga, mé mi pé fé du zouk, mi pé fé du slow, peu importe le stil mizik. Peu importe le stil mizik. Bah, déza osi la fé, non ? Pou Willy. Oui. Caméraman. Par égzanp, d'ayèr, mi fé in ti big up Willy, li lé si la métropol laba. Ouais, li lé an métropol laba. Dakor. É li la fé in zouk love é i apèl Voyager. Ah, dakor. Pou lézot, donk, ou konpoz pa mal de mizik pou lézot, ou, hein ? Oui, oui. Èske ou vréman ou trouv ankor le tan pou konpoz de bone mizik aou ? Amoin, mon tan, sé kan i ariv lé fèt, par égzanp, konm la, lé fèt i ariv la, le moi de désanm i ariv la, mi gingn pa travay ditou si la mienne. Ah. É mèm fo mi travay apré tout lé fèt. Dakor. Parske lé zartis, zénéralman, i sort de bann morso kan i ariv fin d'ané konmsa. Mé ou la pa romarké ke tout, mi reprézant solman dé zartis é ou wa pa moin. Ah, ouais, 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 ouais. Ou wa mon non, mé ou wa pa moin, mé la, ma di pa. Konbien de klip ou néna aktièlman la ? Ah, an se moman, avèk zot, mi néna inn. Ouais. Inn mèm, mé sé Kafrine. Ouais. La, le dernié mi vien doné, sé Kafrine l'Océan. Kafrine l'Océan. Kafrine l'Océan. Dakor, alor, hein. Ouais, ouais, la fini pasé sa, ben. É la, nou la fé in ot morso la, tout de suit la. I apèl Mon Gaté. Hein ? Mon Gaté. Sa osi, néna in klip, sa. In klip osi, hein. Ah, an fèt, i fé troi, i fé troi, alor. Parske ou fabrik lé klip osi, ou fé lé klip, ou mont osi ? Non, sé mon kolèg Willy Thomas. Willy Thomas. Willy Thomas, hein, ki fé lé klip. Ah, ou sé solman dan le stud, hein. Ah, moin, sé le stud, mastering, mixage, et cetera. Ouais, ouais, ouais. Ouais. Nou fé se morso Mon Gaté la. Oui. É apré nou rovien, nou sa parl in ti pé de, mé zistoman, sèt fason ke ou néna de travay, sèt fason ke ou néna de konpozé pou lézot é tousa. É koman i fo fèr pou ke lézot i puis vnir osi travay avèk ou. Sé bon ? Oui, oui. Alon fé se morso-la tout de suit, i apèl Mo Gaté. Ok, pa de sousi. Bien sûr, Axel lé avèk nou osi. Ah oui, ben, laba, in ti pé de kèr a l'arièr. Inkièt pa, lé bon ? Lé tap dan la min, li. Lé bon, alor, ok, alé, lé parti. Mon kèr i bat pou kafri. Oh oui, alon arèt dispité. Lès demoun kozé ansanm. Nou va arivé. Mon kèr i bat pou kafri. Oh oui, alon arèt dispité. Lès demoun kozé ansanm. Nou va arivé. Tou lé zour mi pri pou nou mèm. Mon santiman lé pou ou mèm. Mon kèr i bat Kafrine, sé gras a ou moin lé la mèm. Tou lé zour mi pri pou nou mèm. Mon santiman lé pou ou mèm. Mon kèr i bat doudou, sé gras a ou moin lé la mèm. Tou lé zour mi pri pou nou mèm. Mon santiman lé pou ou mèm. Mon kèr i bat doudou, sé gras a ou moin lé la mèm. Mon kèr i bat pou Kafrine. Oh oui, alon arèt dispité. Lès demoun kozé ansanm. Nou va arivé. Mon kèr i bat pou Kafrine. Oh oui, alon arèt dispité. Fo pa ékout demoun ansanm. Nou va arivé. Tou lé zour mi pri pou nou mèm. Mon santiman lé pou ou mèm. Mon kèr i bat doudou, sé gras a ou moin lé la mèm. Mon kèr i pri pou ou mèm. Mon santiman lé pou ou mèm. Mon kèr i bat doudou, sé gras a ou moin lé la mèm. Tou lé zour mi pri pou nou mèm. Mon santiman lé pou ou mèm. Mon kèr i bat doudou, sé gras a ou moin lé la mèm. Ében, ankor la, nou lé la, toujour, nou lé ankor avèk zot isi mèm, Bassin Labou, avèk le bri dé zoi dan le fon laba, dé zoizo partou, dé kanar, dé poul, dé... Shoval Henri IV, la mèm. Shoval Henri IV, hein, shoval blan d'Henri IV. Dakor. É le fèt ke nou lé dan la natir isi konmsa la, fé ke isi nou lé trankil. Ah oui. Nou gingn koz in ti pé san ke la poin pèrsone i annuiy anou. Voilà. Hein, nou la poin le bri d'in kamion déor sa pasé pou annuiy anou. Voilà. Nou na le bri zoizo, nou na le bri kanar, nou na le bri zoi. Hein ? Apré, lodèr la fimé. Apré, na in pé lodèr la fimé. Ouais, mé sa la, sa kan i manz, mé sa kan i manz. Kamion, sa, apré. Ah, sa, na poin sa isi, nou, na poin sa isi. É isi, i pèrmé d'èt trankil. Bah oui. Voilà, d'èt trankil é de fèr dé ti zémision konm nou lé antrin de fèr la zordi, la, pou le pli gran plézir de bann piblik ki ékout anou, la, é nou éséy de konprann in ti pé bann zartis La Rényon. Alor, sé vré ke kan nou fé in émision de kuizine, na bonpé de moun, é kan nou fé in émision de mizik konmsa, na in ti pé moin de moun, parske lé jan i préfèr lanbians ke d'ékouté sak lé zartis na a dir. Mé lé zartis na bonpé de shoz a dir. Oui, na bonpé, bonpé, bonpé. D'ayèr, ou mèm la, hein, avèk, si i fo rakont out zistoir, na pou ziska domin matin. Ah oui, momon. Ah oui. Néna pou tout la nuit, ziska domin, hein. Ziska domin. Ah oui. Cadence de l'Est, ou lété dedan dopi konbien de tan ? Ben, Cadence de l'Est, donk, sété in group de mizisien ke mi té koné banna dopi avan. Ouais. O dépar, mi té zoué in pé avèk zot, té fèrm, té rouvèr, té rouvèr, té fèrm. Ben, apré, ben, ma la arivé, ma la rant dedan, ben, nou té fé morso variété. Ouais. Mi té shant le séga, le slow, le biguine, le calypso, le boléro, mi té shant dedan le group. Apré, la arivé, la di amoin konmsa, fé in morso Cadence de l'Est. Mi di, ben, lé bon, pa de sousi. É mi té fine pans sa dopi avan. Ben, le soir, ma la arivé la mézon, ma la pran mon papié, ma la marké, ma la mark le tit déza, Cadence de l'Est. É apré, tout la nuit, ma pa dormi, té réfléksion dan la tèt. Mi té lèv, a shak foi mi lèv, mi mèt la lign la, mi prépar, mi mèt. Ben, gran matin, ma la arivé, mi prépar le tèks, mi fine préparé tout, mèt prop. Mèrkredi matin, mi ariv laba, mi di, bon, le morso lé paré, nou komans antréné. Ben, sé la ke le morso lé parti dopi la. Ouais. É le group la dir 2 zan avèk Thierry, parske Thierry té zoué avèk nou. Li té fé solis klavié an mèm tan. Li té fé lé dé alor, parske navé pa klavié, li travay lé dé an mèm tan. Ben la, sé le morso, nou la fé le morso, é sé Thierry la, Thierry la akonpagné, é, koman i apèl ankor, Jean-Marc, Jean-Yves. Jean-Yves. Ben, sé le group tout ansanm. épi nana Nono osi té avèk, é apré dot mizisien. Bon, donk, Thierry, moin la parti vèr li, nou lété ansanm, nou la di konmsa, nou fé lo morso, nou prépar, nou anrozis, é nou fé lo klip. Sé bon. É la, nou sra sèlman sèt aprémidi, la, nou troi sèlman, é nou retourn laba sir sèn é nou sa fé lo morso Cadence de l'Est. Cadence de l'Est. Lé bien, in ? Ok. De tout fason, Thierry, li koné lo morso, li va dir amoin in instan koman i fo fé lo morso. Kan nou ariv laba, li di amoin sèlman apré, lé bon, mi rant dedan, in. Pa de sousi. Lé bon. Épi apré, la, nou lé ant nou, nou la, in. Ah, bin. Lé bon ? Alé, lé parti. Alor, si Richard lé kalé déza, nou sa fé lot koté. Apré, nou rovien ankor in ti instan isi. Sé baba. Filé. Ouhou. Akoz koméla, é la pi lokès konm avan. Zordi, na rienk sono. Sirtou dan tan lontan. É lavé rienk sa mèm. Zordi, nou la désidé pou mèt in ti group dési la pis. Astèr, nou lé atèr la. Zordi, nou la arivé. Akoz koméla, é la pi lokès konm avan. Zordi, na rienk sono. Sirtou dan tan lontan. É lavé rienk sa mèm. Zordi, nou la désidé pou mèt in ti group dési la pis. Astèr, nou lé atèr la. Zordi, nou la arivé. Alon, alon dansé, baba. Alon dansé, voilà Cadence de l'Est l'arivé. Alon, alon dansé, baba. Alon dansé, voilà Cadence de l'Est l'arivé. Alon, alon dansé, pilé. Alon dansé, voilà Cadence de l'Est l'arivé. Zordi, i fo rekonèt ke la vi la évolié. Moin mi di, i fo pa nou pèrd la tradision. Astèr, dan fon Castor, é nou la ouvèr in ti group. Jean-Yves avèk Jean-Marc Audet. Zot la di amoin, alon fé in ti zafèr. Astèr, nou lé atèr la. Zordi, i fo rekonèt ke la vi la évolié. Moin mi di, i fo pa nou pèrd la tradision. Astèr, dan fon Castor, é nou la ouvèr in ti group. Jean-Yves avèk Jean-Marc, alon, alon dansé, pilé. Alon dansé, voilà Cadence de l'Est l'arivé. Alon, alon dansé, baba. Alon dansé, voilà Cadence de l'Est l'arivé. Alon, alon dansé, pilé. Alon dansé, voilà Cadence de l'Est l'arivé. Sé maman. Alon, alon dansé, pilé. Alon dansé, voilà Cadence de l'Est l'arivé. Alon, alon dansé, baba. Alon dansé, voilà Cadence de l'Est l'arivé. Alon, alon dansé, pilé. Alon dansé, voilà Cadence de l'Est l'arivé. Alon, alon dansé, baba. Alon dansé, voilà Cadence de l'Est l'arivé. Merci. Eh ben, on est encore là, on est toujours là. Dernière partie de cette émission Parole d'artiste avec Axel. Hein ? Oui. Axel ou nom d'artiste même ? Sé Axel mèm. Axel mèm, hein ? Ouais. Des albums déjà, ou la fé ? Ben, ma fé in maxi CD avèk in album 8 tit. Ouais. É avèk in ot maxi CD, mé sa, tousala, ou koné, la mèt de koté. Ouais. Épi, ben, la pa marshé. É la, mintnan, ou lé dan in ot shomin. É la, zordi, moin lé antrin travay dési ankor. Voilà. Pou donn plis ankor, le plis de son, la mizik dedan. É konmsa, nou néna in pé plis de rigèr dedan, in pé plis de sharm. Konmsa, la mizik i pèt épi i avans. Dakor, alor. É gras Boss Séga. Voilà, hein. É an parlan de Boss Séga, hein, Thierry, sé koi lavenir de la mizik pou ou, hein ? Parske aktièlman, èske la mizik sé vréman out métié la, aktièlman ? Non, la mizik sé pa vréman mon métié. Koman mi vé dir, oh, la mizik, pou moin, mi pran sa pou in pasion, konpran ? Sé in pasion, mé an fin de kont, finalman, konm di ou mèm, i devien in métié a in moman doné, hein. Parske ou na dé zartis i apèl aou, défoi ou lé oblizé avoir dé zanploi di tan, réfléshir, tèl artis i va vni voir aou, bin, fo kalkil tousala, mé i revien konm in métié mèm, an fin de kont. Bin ouais, ouais, ouais. Ah, ou na rézon de dir sa, ouais. Alor, zistoman, nou dizé talèr ke i fodré ke nou di a sé bann zartis ou dé jan, koman i fé pou zoinn aou ? Bin, banna i zoinn amoin, bon, déza, téléfone ou mail ou lé dé, lé dé, lé dé. Soi sur Facebook, soi par mail, par email. É in niméro téléfone ? Ah ouais, moin néna in niméro téléfone. Oui. Mé mi pé lésé. Ah oui, ou pé lésé dirèkteman, la, mon niméro, sé le 06 92 21 66 79. 06 92 21 66 79. Bin voilà, hein, voilà. Donk nou koné mintnan koman i fo fé pou ni oir aou. Sé bon. Pou ni oir amoin, ou apèl amoin si niméro la. Voilà, voilà, voilà. Amoin, par kont, bon, pou le klip, domaz, bon, larivé, la fé in ti lérèr, Willy, bon, sé pa grav. Mé par kont, mon niméro téléfone ke li la mi dési, i fini pa par 58, i fini pa par 50, i fini par le 58. Ouais. Donk sé le 06 93 80 00 58. É bon. 06 93 80 00 58. Lé bon. Donk, si zot la bezoin apèl banna, zot na le niméro de téléfone la, donk zot i pé apèl Axel, zot i pé apèl Boss Séga, hein, pour des éventuelles prestations aussi, hein, voilà, oui, des prestations, ou pétèt des enregistrements, ou pétèt in ti live, in landroi, konmsa. Mèm an a cappella, sé pa in sousi. Mèm an a cappella, hein. Ah ouais. Ok. Ah, moin, pou fé le live, moin. Le live. Le live, i na plis de sharm. Donn plis lanbians. Dakor, ok. An tou ka, mèrsi bokou. Ouais. Hein ? Mèrsi. An tou ka, mi romèrsi azot. Lakèy, tousala, hein, Calix, kosa ou di ou ? Calix, lé de lot koté, sur le balcon, laba. Li admir, li admir sur le balcon, laba. Calix. Li admir koté troi po flèr, la. Bin, moin, an tou ka, mi romèrsi Kanal Austral d'avoir akèy anou isi. Ah oui. É mèrsi a Jean-Claude. Jean-Claude. Koin. Dan koin. Koman sa ? Kas in pé le ki, non ? Koman sa, talèr la, kan la arivé, ou ? Dan koin. Jean-Claude, lé dan koin. Ah oui, la di konmsa, isi, mé dan koin. Donk, apèl amoin Jean-Claude dan koin. Jean-Claude dan koin. Non, Jean-Claude dan koin. Oté, promié, oh, ouais, Jean-Claude Coindin. Bon, moin, sé parèy. Ok. Bin, Jean-Claude, mi romèrsi aou. Mèrsi, mèrsi bokou. Mèrsi. Hein, épi nou retrouv. Nou retrouv sa. Épi, bin, mi fé in gro big up pou tout le monde entier. Mayotte, Maurice, Madagascar, Seychelles, Rodrigues, Maurice, partou isi La Rényon, sirtou La Rényon. Dakor. Sirtou La Rényon, oubli pa nout morso, oubli pa nou. Sé nou dé zartis ke nou fé dans azot. É zot lé la osi pou nou. É konmsa, zot i mèt anou anlèr, nou mèt azot anlèr osi. Dakor, ok, alor. An tou ka, mèrsi bokou. Nou fini tout de suite là-dessus sur un morceau ke nou va alé fé laba, i apèl Kafrine l'Océan. Oui, Kafrine l'Océan. Le clip est tout nouveau, là, en ce moment. Voilà. Pou nou retrouv in proshèn foi. Ok, y a pas de souci. Ok, allez, nou retrouv la proshèn foi, allez. Nou retrouv osi, nou, une prochaine fois dans une nouvelle émission de Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien entendu, que ce soit ici ou en studio un petit peu plus bas avec Richard, hein, Quartier Français là-bas. Et ben, l'un ou l'autre, c'est pareil, sauf que ici, nou lé in ti pé déranzé avec le bruit des canards, des oies, des chevaux, des cabris et tout ça. Et là-bas, un petit peu plus aseptisé. Hein, voilà, hein. En tout cas, nou té kontan d'avoir azot zordi. Ouais, ben, é pi, nou retrouv in proshèn foi, lé bon ? Oui, ben, pa de souci. La proshèn foi, oui, pa de souci. Ok, lé bon, alor. Allez. J'espère nou sera la proshèn foi. Pétèt la proshèn foi, Manick, pa mé la, sé pa, lé bon, alor. Ah, ok, alor. Allez, nou retrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission Parole d'artiste. Dopi nou lé séparé, Kafrine, mon vi lé konm in fénoir. Li lé konm in limièr, dan mon kèr té i mèt la zoi. Bann zané nou la émé, inposib oublié. Le soir mi rant dan la kaz, mi voi touzour out lonbraz. Dopi nou lé séparé, Kafrine, mon vi lé konm in fénoir. Li lé konm in limièr, dan mon kèr té i mèt la zoi. Zané nou la émé, inposib oublié. Le soir mi rant dan la kaz, mi voi touzour out lonbraz. Kafrine, mon doudou, oui, nou yèm anou. Oh oui, mon lémé, ant nou, lamour lé dou. Kafrine l'Océan, vréman, oui, nout lamour lé dou. Oh oui, mon lémé, vien sort nout lamour. Kafrine, mon doudou, oui, nou yèm anou. Oh oui, mon lé mé ant nou, lamour lé dou. Oh mon Kafrine, a osi de out koté bébé, inposib pou oublié. Tout sé zané pasé, nou la viv an konplisité. Konbien nou la émé, tou lé dé mon gaté. Viv shakinn zot koté, inposib san pas tou lé dé. A osi de out koté baba, inposib pou oublié. Tout sé zané pasé, nou la viv an konplisité. Konbien nou la émé, tou lé dé mon gaté. Viv shakinn zot koté, inposib san pas tou lé dé. Kafrine, mon doudou, oui, nou yèm anou. Oh oui, mon lé mé ant nou, lamour lé dou. Kafrine, loséan, vréman, oui, nout lamour lé dou. Oh oui, mon lé mé, bien sov nout lamour. Kafrine, mon doudou, oui, nou yèm anou. Oh oui, mon lé mé ant nou, lamour lé dou. Oh mon Kafrine.